Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Janah selamat beribadah ma hubanta kuria GKPS Harapan Indah. Tata ibadah kebaktian Minggu tanggal 20 Oktober 2024, model D, bahasa Simalungun. Goran ni Minggu, Minggu pa-21-hon dob Trinitatis. Warna liturgi sirata, ambilan Roma 12 ayat 1 das hubani ayat 8. Sibasaon Josua 24 ayat 14 das hubani ayat 24. Hata haporsayaon Apostolikum. Topik Minggu sadari on, parsombahon na sintong atau ibadah yang sejati. Piga-piga tuga-tuga, ase segala alat komunikasi boi dinonaktifkan atau atap di-silent, ase ibadahta mardalan ibagas na homni. Hanami mangkatahon selamat datang janah selamat beribadah hubani kuria na baru on dope beribadah i GKPS Harapan Indah. Paima ibuka hita ibadahta, masuki hita ma saat teduh. Manggalang do hita sadari on tu lobei tu galangan kota humbani Rakor Distrik 7 tanggal 26 sahat tu tanggal 27 Oktober di Purwakarta. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 417 ayat 1, 2 pakon 4, ayat 1 idodingkon inang pakon pemudi, ayat 2 idodingkon bapa pakon pemuda, ayat 4 didodingkon haganup jemaat. Giring-giring Bapa, mandilo ro marminggu, sai ulang ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear, ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam, ai ma na mangkorjahon hasintongan, ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlahou ibagas toruh ni uhur i lobei ni Naibatamu. Puji hita Naibatanta, puji hita Anak. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Tonduy-Ni, sitolu sada do i. Haleluya, haleluya, sitolu sada do i. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, tunggung janah bonar do Ham. Ipatoruh Ham do na gijang maruhur, janah ipagijang Ham do na toruh maruhur. Ipangindo hanami hu Bamu, masuki janah togu Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu, ase unduk, toruh, saluju janah bujur hanami i lobei-Mu, sonai age i lobei ni haganup hasoman. Marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 200 ayat 3. Ai buei tumang dosaku, ipingkiri uhur in, tapi longang do uhurhu, manimbangi holong-Mu, mansaleseihon dosaku, ale Tuhan Naibatangku, halani hupuji do Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong atei hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoron-Mu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjalo-Mu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamulah-mulahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhur-Mu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoron-Mu. Patalar Ham ma kuasa ni holong-Mu hubannami, pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham, ase lambin itanda, janah iahapkon hanami holong-Mu, na lang paidah-idah ise pe i lobei-Mu. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran, hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan, anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102 ayat 1 pakon 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Josua 24 ayat 14 das hubani ayat 24. Sonon ma hata ni Naibata. On pe, sai habiari nasiam ma Jahowa, anjaha totap ma uhur nasiam mambalosisi, ibagas putih ni uhur pakon hasintongan. Paholang nasiam ma naibata na legan, na binalosan ni ompung nasiam i dipar ni Eprat pakon i Masir, anjaha balosi nasiam ma Jahowa. Tapi anggo seng marosuh nasiam mambalosi Jahowa, pilih nasiam ma sadari on barang ise sibalosan nasiam, barang naibata na legan na binalosan ni ompung nasiam i dipar ni Baeprat, barang naibata ni halak Amori, simada tanoh na niinan ni nasiam. Tapi anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosannami. Dob ai nini bangsa ai ma mambalosi: Daoh ma ai hun bennami, anggo mintor tadingkonnami Jahowa laho mambalosi naibata na legan. Ai Jahowa Naibata do na mangarahkon hita pakon ompungta luar hu tanoh Masir, hun rumah parjabolonan, anjaha na mambahen i lobeita tanda na bolon in, anjaha na manramotkon hita bani ganup dalan na idalani hita, pakon i tongah-tongah ni ganup bangsa. Jahowa do ganup bangsa pakon halak Amori na marianan i tanoh in hu lobeita. Halani ai, hanami pe, Jahowa do sihol balosannami, ai Ia do Naibatanta. Dob ai nini si Josua ma dompak bangsa ai: Seng tarbahen nasiam mambalosi Jahowa. Ai Naibata pansing do Ia, Naibata parsimburu, seng marpangulaki uhurni mangidah panlanggaron nasiam, pakon mangidah nasiam. Anggo itadingkon nasiam Jahowa, anjaha ibalosi nasiam naibata na legan, gabe jadi marbalik ma Ia mamapai nasiam. Siap tumang nasiam ibahen, romban hubani na madear na binahenni bani nasiam. Dob ai nini bangsa ai ma dompak si Josua: Lang, Jahowa do sibalosannami. Dob ai nini si Josua ma dompak bangsa ai: Nasiam sandiri do saksi dompak nasiam, paboa na dob ipilih nasiam Jahowa sibalosan nasiam. Jadi nini sidea ma: Hanami ma tongon saksi. On pe, ambukkon nasiam ma naibata na legan na i tongah-tongah nasiam, anjaha paunduk nasiam ma uhur nasiam bani Jahowa Naibata ni Israel. Jadi nini bangsa ai ma dompak si Josua: Jahowa Naibata do sihol balosannami, anjaha sorani do sihol tangihonnami. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 373, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sada i, i ma na na tinibuhon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 440, ayat 1 das hubani ayat 2. Hasaksian persembahan pujian humbani belajar sidi. Kau beri keselamatan, beri kesempatan, kasih-Mu mengubahkan. Jika kuakui semua dosaku, maka Kau adalah setia dan adil. Kau kan mengampuni dan sucikan dari segala yang jahat. Tak mau ku hidup bagi dunia ini lagi. Tak ingin kompromi, tak ingin lakukan hal yang dapat dukakan hati-Mu. Tak mau ku hidup di luar tutur kata firman-Mu yang telah bebaskanku. Yesus, kebenaran-Mu adalah pilihanku. Tuhan yang mulia turun ke dunia untuk tebus segala dosa. Kau kasih-Mu mengubahkan. Jika kuakui semua dosaku, maka Kau adalah setia dan adil. Kan Kau mengampuni dan sucikan dari segala yang jahat. Tak mau ku hidup bagi dunia ini lagi. Tak ingin kompromi, tak ingin lakukan hal yang dapat dukakan hati-Mu. Tak mau ku hidup di luar tutur kata firman-Mu yang telah bebaskanku. Yesus, kebenaran-Mu adalah pilihanku. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 das hubani ayat 2. Sisada aku lado hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na song mubayak dos do i bani Tuhan. hita ma tingting i kuriata ibagas na saminggu on. Shalom. Selamat hari Minggu ma bani hita haganupan. Mari masuk ma hita hubani tingting na parlobei, ai ma kegiatan Jemaat GKPS Harapan Indah dalam seminggu ini. Yang pertama, hari ini materi kelas sementara libur. Na paduahon, dalam rangka penggalangan dana untuk pembayaran hutang gereja, hari ini setelah ibadah Minggu tanggal 20 Oktober 2024, seksi inang akan melaksanakan bazar makanan. Yang ketiga, hari ini setelah ibadah Minggu, seksi sekolah Minggu akan melaksanakan rapat menyusun rencana kerja dan rencana anggaran untuk tahun 2025. Na paopathon, hari ini setelah ibadah Minggu, panitia perayaan Natal 2024 dan Tahun Baru akan melaksanakan rapat rencana anggaran dan biaya. Na palimahon, bidang multimedia dan seksi sekolah Minggu dimohon untuk memberikan rencana kegiatan dan rencana anggaran tahun 2025 kepada PMJ paling lambat Rabu 23 Oktober. Na paonomhon, hari ini, Minggu 20 Oktober 2024, akan dilaksanakan PA seksi naposo resort di GKPS Cempaka Putih pukul 14 atau pukul 2 siang. Na papituhon, PA seksi inang akan dilaksanakan Rabu 23 Oktober 2024 pukul 18. Na paualuhon, sermon majelis GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Rabu 23 Oktober 2024 pada pukul 19 WIB. Na manjabui Ketua Seksi Naposo Resort Andreas Sinaga. Na pasiahon, partonggoan rumah tangga akan dilaksanakan hari Jumat tanggal 25 Oktober 2024 pukul 19.30. Petugas ambilan, partugas, Sintua Hamonangan Purba, agenda, Samas Erikson Manurung, doding, Sintua Nurlela Sinaga, model B, tuan rumah keluarga John Berry Purba boru Simarmata. Alamat, Perumahan Pondok Api 2, Blok F8, nomor 18, RT 03, RW 09, Babelan. Na pasapuluhon, ibadah doa pagi dilaksanakan pada hari Sabtu, 26 Oktober 2024, pukul 5 WIB via link Zoom. Na martugas, renungan Samas Hamser Munte, MC Samas Jelita Purba, doa syafaat Aldo dan Sintua Ronaldo Sitopu. Na pa-11-hon, ibadah Minggu na maposo GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada Minggu 27 Oktober 2024. Nah, yang ke-12, menyambut Minggu Naposo pada tanggal 27 Oktober 2024, Seksi Naposo mengadakan olahraga bersama, tempat Body Fit Badminton Hall pukul 17 sampai 19. Na pa-13-hon, untuk mempersiapkan Natal Lokal Naposo GKPS Harapan Indah, Seksi Naposo mengadakan pre-order serta bazar pada tanggal 27 Oktober 2024. Makanan yang akan ditawarkan di antaranya golok-golok, sangsan dan kotiau goreng. Na pa-14-hon, sehubungan akan dilaksanakan sidang majelis dan sidang jemaat perihal rencana kegiatan dan rencana anggaran untuk tahun 2025, maka setiap seksi dan non-seksi terlebih dahulu mengadakan rapat pengurus dan anggota. Untuk seksi inang dan seksi bapa, jadwal rapat 27 Oktober 2024, dan hasil rapat dilaporkan paling lambat pada hari Rabu, 30 Oktober 2024, saat sermon majelis. Na pa-15-hon, dalam rangka update data jemaat yang masih terdaftar di GKPS Harapan Indah, maka setiap jemaat wajib memverifikasi data keluarga pada parjumatanganan masing-masing. Data yang masuk pada parjumatanganan akan dimasukkan atau dilaporkan paling lambat 1 Desember 2024 ke distrik sebagai data jemaat GKPS Harapan Indah 2024. Yang ke-16, kegiatan Resort Cempaka Putih sampai bulan Desember 2024 adalah sebagai berikut. Satu, rekor distrik 7 di Karawang, 26-27 Oktober. Rekor resort dan PMJ Sabtu 9 November pagi di Cempaka Putih. Ketiga, Natal Bapa Inang se-Resort Sabtu 14 Desember 2024. Natal Tuntunan dan Utah Naposo GKPS 26 Desember. Na pa-17-hon, bagi keluarga jemaat GKPS Harapan Indah diinformasikan kembali untuk persembahan bulanan. Adapun peruntukan BNU bulanan untuk Sinode Pusat 60%, untuk resort 15%, untuk jemaat 25%. Jadi na marulang tahun bani sadari minggu on, selamat ulang tahun buat anggota jemaat yang berulang tahun seminggu ini. Na parlobei ai ma pemuda Robert Purba, 12 Oktober. Na paduahon pemuda Roland L. Prando Purba, 18 Oktober. Na patoluhon pemuda Risna Hotmauli, 19 Oktober. Na paopathon Elmin Nurita Saragi, 19 Oktober. Jadi kehadiran sermon boi idah hita sandiri, ibebere warta jemaatta, sonai homa kehadiran majelis dan jemaat pada partonggoan. Ai boi torih hita ibani warta ibadatta, warta jemaatta. Sonari masuk ma hita hubani tingting parduitan. Laporan keuangan untuk minggu ini. Subtotal pengeluaran minggu 5.646.000. Subtotal, maaf, subtotal pemasukan minggu 5.646.000. Subtotal pengeluaran minggu 3.910.000. Total pemasukan seminggu ini 1.736.000. Saldo awal minggu sebelumnya 2.120.580. Saldo akhir minggu 3.856.580. Pengeluaran sementara 3.872.000. Saldo akhir minggu 15.420. Sonari masuk ma hita hubani duit na masuk, maaf. Sonari hubani tingting pembangunan. Nah, keuangan panitia pembangunan. Total pemasukan minggu 1.700.000. Total pengeluaran minggu 600.000. Saldo minggu sebelumnya 63.198.750. Saldo akhir 64.298.750. Sisa pinjaman 64.298.750. Sisa pinjaman 600 juta. Jadi ini pinjamanta 600 juta. Artini adong do hita berjanji membayar untuk Sintua Rudi Porhanger Bekasi sekitar 80 juta, 50 ma hubani Sintua Rudi, 30 ma hubani Porhanger Bekasi. Jadi niarapkon hita hujon, ai ma hambani janji imanta. Jadi dear ase boi homa, halani on ma bulan 11 ma on, boi ma hampir setahun ma janji imanta baru masuk 60%, 40% lagi belum. Jadi ase boi bayar hita utangta, boi ma homani icicil hita otik-otik janji imanta. Duit na masuk bani sadari on. BNI, BNU keluarga Sintua Ricardo Purba, ke kas huria 500.000. BNU keluarga Sintua Ronaldo Sitopu, ke kas huria 200.000. Persembahan bulanan keluarga Lustar Damanik, boru Situmorang, 100.000. Persembahan bulanan Sintua Ricardo Purba, 100.000. Persembahan naposo Paldo Purba, 50.000. Persembahan bulanan bulan Oktober, keluarga Rudiat Sumbayak, 100.000. Persembahan bulanan untuk September Oktober, keluarga Arion Saragi, 200.000. Persembahan bulanan untuk Oktober, keluarga Raja Leo Girsang, 100.000. Cicilan janji iman, keluarga dari Sintua Romanson Purba, 500.000. Total uang yang masuk pada hari ini 1.750.000 rupiah. Na martugas untuk minggu depan. Yang bertugas untuk 27 Oktober. Ini ada revisi ya. Ibani ambilan, ai ma ijon tertulis Paldo, diganti, dikoreksi jadi Inang Dinaria Turnip. Ya. Jadi diganti, direvisi on. Paragenda, Otto Silalahi, Doding Dinar, Tingting Luki Sinaga, Panggalang satu, Tasya Sibarani, Dosapaat Mariani, Pemerhati Natalia Stripjeli, Pemusik Alfredo Kevin Alan, Singer Lisanti, Singer dua Arini, Singer tolu Agape, model ibadah pemuda, jadi nggak adong model, alana minggu khusus. Kesaksian Naomi, multimedia Marcel Samuel Andreas. Untuk minggu, melayani minggu kelas kecil, 27 Oktober, Kak Herni, MC Kak Herni, Firman Samas Juliani. Untuk kelas besar, MC Kak Natalia, Firman Sintua Jarisden. Ai ma tingting hita bani sadari on, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih pasombahon hanami Bamu Tuhan. Marhitei idop pakon holong ni uhurMu, domma martumpu hanami ijon, ai ma na laho mamuji pasangaphon goarMu in Tuhan. Janah hanami pe na laho manangar hataMu in. Ai ma marhitei juak-juakmu, Bapa Pandita Jahenos Saragi. Tuhan, sai tongtong ma Ham adong i tongah-tongah nami. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami marpangarusi, marpangantusan ibani hataMu na laho ipadashon pandita nami Tuhan. Ase tongtong hanami manggoluh ibani hataMu. Sonai do homa Tuhan, ai ma keuangan ni huria nami on, domma tongon tumpu Tuhan. Tuhan, pasu-pasu Ham ma on, ase boi na gabe pabolagkon pararathon hataMu Tuhan, ase boi termulia goranMu Tuhan. Tarima kasih Ham, padaskon nami tonggo nami on marhitei AnakMu Jesus Kristus nami. Amen. Doding ma hita. Paima itangar hita ambilan na ibobanhon Bapak Pandita Jahenos Saragi, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 5, ayat 1, 2 pakon 4. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta ganupan. Horas. Milan banta bani Minggu pa-21-hon dob Trinitatis, tarsurat bani Roma bindu 12 ayat 1 das hubani ayat 8, topik ni parsombahon na sintong, persembahan yang benar. Ibasa hanami bani terjemahan bahasa Indonesia dob ai sambut hita holi marhite doding Hata-Mu ale Tuhanku. Kiri-kiri kita bani bahasa Simalungun, persembahan yang benar. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku nasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana yang kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Berdasarkan kasih karunia yang dianugerahkan kepadaku, aku berkata kepada setiap orang di antara kamu, janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi daripada yang patut kamu pikirkan. Tetapi hendaklah kamu berpikir begitu rupa, sehingga kamu menguasai diri menurut ukuran iman yang dikaruniakan Allah kepada kamu masing-masing. Sebab sama seperti pada satu tubuh kita mempunyai banyak anggota, tetapi tidak semua anggota itu mempunyai tugas yang sama. Demikianlah juga kita, walaupun banyak, adalah satu tubuh dan dalam Kristus, tetapi kita masing-masing adalah anggota yang seorang terhadap yang lain. Demikianlah kita mempunyai karunia yang berlain-lainan menurut kasih karunia yang dianugerahkan kepada kita. Jika karunia itu adalah untuk bernubuat, baiklah kita melakukannya sesuai dengan iman kita. Jika karunia untuk melayani, baiklah kita melayani. Jika karunia untuk mengajar, baiklah kita mengajar. Jika karunia untuk menasehati, baiklah kita menasehati. Siapa yang membagi-bagikan sesuatu, hendaklah ia melakukannya dengan hati yang ikhlas. Siapa yang memberi pimpinan, hendaklah ia melakukannya dengan rajin. Siapa yang menunjukkan kemurahan, hendaklah ia melakukannya dengan sukacita. Sambut kita bani doding Hata-Mu ale Tuhanku. Hata-Mu ale Tuhanku, partasiakonon ai, sai palokoh ai uhurhu, ulang hujolom ai, anggo seng be Sapa hanami sali nari. Horas banta ganupan. Hita hinarga ni Tuhanta, somalni bani konsep kekristenanta sering mengatakan bahwa persembahan itu hanya dalam bentuk materi. Persembahan na iantarkon ai. Persembahan anggo dong banggal ni uhur pakon na legan. Tidak. Ambilanta on lebih menandaskan bahwa Persembahan itu adalah tubuh jiwa kita yang kita persembahkan kepada Tuhan. Ai do, kita masih ingat dulu bagaimana lagu sekolah minggu. Persembahan kami sedikit sekali. Pakon saterusni. Pasal on ongga do marbuah lau sanggah manggoluh dope sintua angka Saragih. Nomor 383 ai. Naha ningku, huhatahon, naha bapa anggo iobah syair ni lagu ai nini. Marhite diatei tupa, siapa ai kalimatni? Na parpudi nongkan ai, ihatahon. Bai hurang ni panurdukku, anju ham ma au. Jadi anggo hurang pe langsung ianju tong kan. Gak bisa begitu. Nah, anggo iobah kalimatni ningku. Nah, usulmu pandita nini. Bai hurang ni panurdukku pagolpa ham au. Ai, disulang sietekan ai lalap. Ya, oh nini. Mau lebih keras ningku kan. Aha bagakni ai nini kan. Bai hurang ni panurdukku uhum ham au. Oh, madoras tuai pandita nini kan. Tapi sonai do, ase nongkan ai kan dong teologiata, na etek pe lang pala mahua, itu korupsi firman itu. Na ihatahonni sonon, ya katakan begini. Itu kan janda miskin itu 2 peser loh, nggak apa-apa kok, katanya itu korupsi firman namanya itu. Padahal 2 peser itu di situlah semua kehidupannya. Ase ulang dong ikutip nasiam Alkitab, teks Alkitab untuk kepentingan diri sendiri, untuk memberi lebih kecil daripada yang lain. Ulang sarupa hita songon agama Sibalok on, nongkan ai. Icopot-copot nongkan ayat Alkitab, on sonon do hanya ai, sonon do nini kan. Ai ma goranni gati ipagolpa hanami, dalam berteologia itu ada dua dalam ilmu tafsir, yakni ya, dong pakon ni eksegese pakon eisegese. Apa itu eksegese? Biarkanlah firman itu berbicara sesuai dengan tujuannya dan tuntutannya. Lihat latar belakang teks pakon ai jape ai. Ai ma anggo eksegese. Eisegese aha ai pandita? Eisegese ai ma otak ni pikiran ni copot dari sana, filsafat pakon ai ja. Andon mai ini kan. Nggak bisa begitu. Itu salah secara teologi. Hita pe yakin do au age majelis nasiam calon sintua calon syamas penting lebih didalami pasal nongkan ai. Mareksegese do ham marambilan atap mareisegese. Kan ai do. Anggo mareisegese do sarupa do ham pakon na legan an. Copot jon, copot on, on nina age teks konteks ni lang sintong. Enggak seperti itu. Alani ai nasiam pakon inang, udah kita latar belakang jemaat Rom itu luar biasa jemaatnya, orang kaya. Bahkan itu orang Yahudi dan non-Yahudi. Orang Yahudi patokanni melakukan hukum Taurat itu merupakan jalan masuk sorga. Tapi marhite kehadiran ni Jesus nongkan ai, hukum Taurat itu merupakan sarana jalan supaya berjumpa dengan Tuhan. Sarana do ai bapa inang. Anjaha ulang nongkan ai, sietekan ni ai lalap ibuat ham. Anggo do kakai rau tempat na legan kan, ketika on huambilanhon kan, bagaimana memberi, give the best, berikan yang terbaik untuk Tuhan. Jadi panorang ai bugul-bugul, tapi siapa ai minggu depan ni lang be homa. Iya, sonai. Ada kesadaran kita memberi. Tapi motivasinya harus jelas, memberi karena sudah diberi, bukan memberi supaya menerima. Itu berbeda teologiata. Anggo na pertama ai nongkan memberi supaya diberi, aha bedanta pakon na legan an. Hubere on, amalhu na son, itimbang ma holi ai, dob ni masuk surga au nini. Halo. Nggak seperti itu kok. Memberi ham, memberi au, karena saya sudah diberi Tuhan. Ai baru motivasi ni murni nongkan ai aha. Itu yang kita harapkan bani teksta on. Halani ai, intisari nongkan ai diambil, silakan dibuka kitab Roma 1 ayat 17. Itu pembukaan kepada surat, ya, Roma. Anggo dong nasiam, silakanlah, ada yang sudah buka Roma 1 ayat 17, silakan dibaca dua, dua, ya. Ya, sahalak membaca bahasa Indonesia, silakan, kasih terang. Ayo, ada bahasa Indonesia, silakan dibaca dengan tegas. Orang benar akan hidup oleh iman. Ai do. Nasiam bapa pakon inang, boi do baik, belum tentu benar. Ya, nasiam, soalnya sedikit agak filosofis kan. Bisa benar tapi belum tentu baik. Bisa baik belum tentu benar, terbalik maknanya. Tapi toh kita. Nah, lalu bani goluh on. Benar dan baik. Persembahan yang benar. Persembahan yang benar. Lukis ai coba rimang-rimangi hita. Ayat 1 begitu tegas diungkapkon bani ambilanta on. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, salinari, demi kemurahan Allah, aku menasehatkan kamu. Jadi nasehat do ai, biasanya maraih do halak manangar nasehat. Supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah, dan itu adalah ibadahmu yang sejati. Ai do ningku ai, lang persembahan ai pitah dalam bentuk materi nokkan ai, tidak. Mempersembahkan tubuh, jiwa, roh, dan raga. Janah sanggah dosen anggur tamu, tolong teliti dulu. Siapa yang memberi untuk harjo ni Tuhan, makin miskin atau makin kaya, ningku. Hasil ni nokkan ai, semakin kaya pandita ni. Amin. Ai ulang polit nasiam kan. Kikir polit humani kan. Nggak usah lagi itu. Ya, anjaha iungkap bani teksta on nokkan ai, sonaha do ibadah yang sejati. Jadi anggo domma ibadah yang sejati, salinari lang marhite roh ham hujon. Ya, tapi marhite ibadah ai ibaen ham aha na porlu untuk harajaon ni Tuhan. Na kedua, aha ihatahon, kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Ai do ibadah na sejati. Au gati tahun bagi gereja na legan sonon. Kekristenan itu janganlah nokkan ai ibadah praktikal seremonial. Eta hu gereja, eta hujon, eta tumpuan wanita, ini kan. Tidak. Ibadah gereja adalah persembahan tubuh nokkan ai, ai ma melakukan apa yang Tuhan kehendaki, iman yang in action, iman yang melakukan segala sesuatu. Lang pitah teori na mariman on, tapi maningon ipraktekkon bani kehidupan sehari-hari. Songon na husobut nokkan ai. Ketika survei mahasiswaku, ya tahu nokkan ai, ah, Pak Pendeta, orang yang peduli terhadap gereja tidak akan semakin miskin, tapi semakin banyak. Amin. Masih ulang agak pelit nasiam teh, au untuk ke depan. Karena marilah memberi, tidak akan berkurang kok. Halani aha, kan humbani Naibata do sumbernya ai. Anggo humbani Naibata do sumbernya ai, iya kembalikan hubani. Lo, ijai bahat, lobih humbani na legan ibere pasu-pasu age hubanta. Bahkan ayat 2 tahun, jangan serupa dengan dunia, tapi berubahlah oleh pembaruanmu. Marhitehon ni ai, anggo dong na boron istilah kalimat revolusi mental, on ma ai, pembaharuan budi. Revolusi mental, mental ta on do, mindset ta on do perlu berubah. Ulang domma i Jakarta on, i ja nokkan ai, tapi mindset ni lah lebih huta-huta. Enggak seperti itu kok. Harus ada berubahlah. Harus ada nokkan ai revolusi mental dimulai dari diri sendiri. Tahu membedakan mana yang salah, mana yang benar. Ibotoh membedahon. Tapi boi sering dalam kehidupan ini halani domma sarupa ganupan in kan, ya sudahlah nih. Ternyata ada penelitian seperti ini, Bapak dan Ibu. Nasiam inang pakon bapa, ternyata sonari apa tersonggot do ai. Berita kebohongan itu, hoax itu, hampir sekitar 80%. Majangin nggak? Ngeri kan? Kebohongan-kebohongan, hoax. Andong dong sada profesor nantuari adong pembekalan nami sonon nini. Loja au pandita mangahan nini kan, bani handphone ni kan, hoax, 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 hoax. Ah, ima. Baik ma nasiam. Nah, ija do. Nah, aduh hita halak na porsaya, bagaimana kita iman percaya? Dong berubah nongkan ai mindset ta, cara berpikir ta. Tidak seperti ahli Taurat dan orang Farisi nongkan ai. Na patoluhon, mari berpikir sederhana. Simpel saja dalam hidup ini. Tidak usah memikirkan. Ya. Marfilsafat. Loki gerungkon, ada do ini tu si halak pelanggan. Begini, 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 orator do asa, apa yang Anda lakukan untuk bangsa negara? Pakon bahat nongkan ai. Mau WA hubani porhangerta, silakan itu di-share hubani kuria on. Banyak hal yang perlu kita berubah di tongah-tongah ni dunia on. Tahu membedakan mana yang salah dan yang benar. Tidak nongkan ai haganupan in samar-samar. Eme na masak i gagatursa, i na masak i ma, nggak bisa begitu. Tempat na legan hatahon kan, anggo i halak Karo au, ola katakan situhuna, tapi katakan sitengtengna. Ya, nggak berlaku itu. Iya katakan bila ya, tidak bila tidak. Basa nasiam, Matius 5 ayat 37. Itu tegas disebutkan. Iya katakan bila ya, tidak bila tidak. I luar ni ai, ai ma dosa. Mari berpikir sederhana gitu ya. Lang pala tinggi-tinggi ai. Au kadang-kadang kan i lapo tuak na ijai sahapi nongkan ai, nah do politik ni Amerika nini. Tapi ini nongkan ai kan jumani pe lang ia tusi kan. Mana ada itu? Yang besar-besar dia pokoknya si sokona keren pangahap ni kan. Ini begini-begini. Politik Bill Clinton, politik on, sonon-sonon ini kan HP ini. Di rumah pe martinggil do pakon inang. Mau jadi apa? Nggak usah seperti itulah. Artinya, mari berpikir sederhana, simple, supel, nongkan ai. Bahkan ihatahon bani ayat na mangihut, ayat 5 nongkan ai. Ketika kita satu tubuh loh, ya, satu tubuh do hita on. Penderitaan orang lain kita rasakan penderitaan kita. Langsung istilah na boru on kan, eme na masak i gagatursa, i na masak i ma taula, ini kan nggak begitu kok. Huliskon laklak sulang pahogei ma halak sulang au, nggak begitu. Kita ini satu tubuh loh. Apakah penderitaan orang lain kita rasakan? Misalnya hal rapot majelis rapot nasiam. Mase lang roh anggota ni kuria on, halani aha do? Mari evaluasi karena apa? Sakali nongkos, rumah tangga ni pakon na ija do. Mari kita koreksi. On do nongkan ai horja ni age majelis, age sintua, age syamas, age pandita. Halani ai aha na isobut ijon nongkan ai, marilah. Ulang marfilsafat, mardia, ini begini, ini begini, bagono, bagono, nini. Nggak ada gunanya itu. Ya, yang sederhana sajalah. Yang biasa-biasa saja. Banyak anggota, tapi satu tubuh. Unity in diversity. Kesatuan dalam kepelbagaian. Ai baru. Marlegan do talentamu. Ijon isobut nongkan ai, anggo marambilan, marambilan ma, anggo mangajar, mangajar ma, anggo melayani, melayani ma. Anggo menasehati, menasehati ma. Adong do bidang ni masing-masing. Ulang au maningon songon si anu ai lang. Dong do jambarmu, dong jambar ni na legan. Itu harus kita lakukan, harus kita pahami, dan kita bisa di tengah-tengah kehidupan ini. Halani ai, na parpudi nasiam bapa pakon inang, sonaha do, mari kita kembangkan talenta kita. Mari kita kembangkan karisma kita, apapun karisma kita. Anggo markoor, mangajar doding, pakon na ija, mari kita kembangkan anak muda ini ya. Mari kita kembangkan. Anggo dong latihan paduan suara na ija nongkan ai, mari kita kembangkan. Yo, ai boi dong arti paduan suara na ija nongkan ai, lebih terkenal ya kan nongkan ai. Dong do anjon GKPS Idol ai. Oh, lang adong, ya, resort do ai. Ya, marilah. Mari kita kembangkan talenta, karisma kita masing-masing. Ketika itu kita kembangkan, maka ijai do hamuliaon, hasangapon ni Tuhanta. Amen. Sambut hita bani doding Ham Tonduy Na Pansing. Martonggo ma hita. Firman-Mu yang penuh kuasa dan penuh wibawa, Tuhan, kami mohon pimpinan tuntunan Roh Kudus, agar kami tidak hanya menjadi pendengar, tetapi menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Berkatilah firman ini bertumbuh, berbuah, sehingga kami bisa mengembangkan talenta kami masing-masing. Tuhan, bani panorang on martonggo hanami, estafet kepemimpinan tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami on, ase boi mardalan na ibagas na dear. Age pe bahat do Tuhan pro kontra untuk ai. Tapi anggo Tonduy ni masadahon hanami, boi do ganup mardalan in ibagas dear, manumpak hubani na madear. Sebagai warga negara Indonesia, hanami dihut mandukung ibagas tonggo pakon pokok-pokok pikiran. Tuhan, martonggo hanami hubani na ulang tahun bani minggu on, Pemuda Robert Purba, Pemuda Roland L. Prando, Pemudi Risna Hotnauli, Elmi Nurita Saragih. Ketika mereka berulang tahun, Tuhan, idingat bahat ni karya-Mu, pasu-pasu-Mu, na domma ijalo sidea. Bere Ham umur na ganjang, bere Ham hubani sidea uhur pikiran torang, hikmat kebijaksanaan, agar mereka boleh melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Jalo Ham tonggo pangindoan nami ale Bapa, marhite janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Paima indoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Bindu Musa, 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, boan ma galangan hubani Jahowa. Sonari indoskon hita ma galanganta. Sudahkah yang terbaik kuberikan kepada Yesus Tuhanku? Besar pengorbanannya di Kalvari, diharapnya terbaik dariku. Berapa yang terhilang telah kucari, dan kulepaskan yang terbelenggu. Sudahkah yang terbaik kuberikan kepada Yesus Tuhanku? Begitu banyak waktu yang terbuang, sedikit kuberi baginya. Sebab kurang kasihku pada Yesus, mungkinkah hancur pula hatinya? Berapa yang terhilang telah kucari, dan kulepaskan yang terbelenggu. Sudahkah yang terbaik kuberikan kepada Yesus Tuhanku? Telah kuperhatikan kah sesama, atau kubiarkan tegar? Ku patut menghantarnya pada Kristus, dan kasih Tuhan harus kusebar. Berapa Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear dajah janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma isomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja na das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan tarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galang nami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on, huondoskon bani Jesus. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipas Horas banta haganupan. Ya. Horas ma hubanta haganupan. Janah hubani tim IT-ta pe homa ma lambin dear, lang adong be songon nging-nging ni ai tene. Jadi malas uhur, tarima kasih ma hubanta. tugah-tugah hubanta, na parlobei ai ma wapengta lang boi rup pakon hita beribadah sadari on halani kurang sehat. Jadi buat hita ase, buat hita bagas tonggo ase horas malum. Janah hubani hita sintua i kuria on, anggo boi namin adong ma barita tong setiap minggu humbani jemaatta. Ase boi buat hita ibagas tonggo, padas hita hubani pandita. Jadi on ase jadi wacana hubanta ase dear ase horjahon hita. Baru na paduahon halani laho bois ma taon on. Lang terasa, Oktober laho bois, masuk ma November, masuk Desember. Tontu buei program kerja na sihol iobashon hita domu hubani pelayanan tahun 2025. Jadi tarlobih hubani nasiam pengurus seksi, ase boi ijadwalhon nasiam pasal rapat anggota tene. Jadi bani akhir tahun holi domma salosei haganupan. Baru na patoluhon, panitia Natal domma pakon tahun baru domma ibentuk hita ase haganupan hita songon ambilan nongkan ai. Galangkon hita ma tubuhta. Aha potensi na adong ibere hubanta, horjahon hita. Ase haganupan ai untuk kemuliaan nama Tuhan. Ai ma na terakhir, halani laho Minggu Bapa ma. Tapi sebelum Minggu Bapa, Minggu na maposo. Jadi na maposo pun supaya dipersiapkanlah dengan benar, supaya menjadi berkat itu bagi jemaat kita. Anggo Bapa, ulang lobei holi mulak Bapa. Halani latihan tong mempersiapkan untuk Minggu Bapa. Ase sirsirhon hita ma dirinta tetap mambere pelayananta na terbaik hubani Tuhan. Baru na terakhir, minggu na roh hanami ai ma menghadiri koordinasi majelis, pimpinan majelis sadistrik pitu, pakon peresmian GKPS Cirebon. Jadi hanami hujai na mewakili kuriata, janah sihol marpesta do homa sidea untuk penggalangan dana. Jadi on pe ase tonggo hita tetap na terbaik boi bere hita domu hubani kemuliaan Tuhan. Jadi sonai ma ni uhur nami, tarima kasih bani pandita nami na dob padaskon hata ni Tuhan, gabe pasu-pasu ma in tongon hubanta. Amin. Ya, dear. Jadi hubani sipartugas ase maju hu lobei ase marsisalam-salaman hita. Musik. So what is ClickUp? ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and Mari kita bersuka karena Allah kita yang luar biasa. Oh, hey, hey. Apa yang tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga, yang tak pernah timbul di dalam hati, semua disediakan-Nya bagi yang mengasihi Dia. Changing weather and air pollution affect your health. Terus cara memilih ukuran confidence pants gimana, Bu? Gampang. Ketahui ukuran lingkar pinggangmu. Pilih ukuran confidence pants berdasarkan ukuran lingkar pinggang kamu. Banyak pilihan size-nya. Hah? Tiga kebutuhan di Julo malah panen puluhan juta. Bisa potong cicilan atau buat belanja. Buruan ikutan. Bila buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Bila buka mataku, lihat wajahmu, aku terkagum bila lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Tes, tes. Shalom, gengs. Skuy, kita berhubung nanti di jam 2 mau ada partonggoan resort. Kita coba latihan mulai dari sekarang, guys. Skuy, skuy. Untuk yang latihan itu ada Bang Okto sebagai paragenda, ada Dinar sebagai pamboan doding, ada Bang Luki sebagai apa, pembaca tingting, baru ada kolektan, baru ada singer, Kak Lisyanti, Kak Arini, Kak Agape. Tapi kayaknya Kak Agape mau ini ya, mau ke resort. Jadi Kak Lisyanti sama Kak Arini dulu. Baru pemusiknya Alfredo. Oh, udah ada ya. Baru udah itu dulu aja. Skuy, skuy. Paragenda, tingting. Bentar, bentar. Paragenda, doding, tingting. Kolektannya belum ada. Singer sama pemusik dulu. Ingin kulit cantik seperti ke klinik kecantikan? Baru Vaseline Gluta-Hya Serum Burst dengan Gluta Glow dan Hyaluron 10 kali. Tuhan, Kau sungguh besar, karya-Mu sungguh ajaib. Sungguh kau ajaib. Tuhan, kau sungguh besar, karya-Mu sungguh ajaib. Tiada hentinya ku mengagumi, sungguh kau ajaib. Ku mau selalu bersyukur kepada-Mu, Tuhan. Anugerah-Mu mempesonaku. Selalu dan selalu kau angkat hatiku. Kau membuatku berharga di Tuhan, kau sungguh besar, karya-Mu sungguh ajaib. Tiada hentinya ku mengagumi, sungguh kau ajaib. Ku mau selalu bersyukur kepada-Mu, Tuhan. Anugerah-Mu mempesonaku. Selalu dan selalu kau angkat hatiku. Kau membuatku berharga di mata-Mu. Ku selalu bersyukur kepada-Mu, Tuhan. Anugerah-Mu mempesonaku. Selalu dan selalu kau angkat hatiku. Kau membuatku berharga di mata-Mu. Terima kasih Tuhan untuk kasih-Mu yang besar. Kau membuat kami berharga. Engkau mengangkat kami. Mari jemaat Tuhan sama-sama katakan. Ku berharga di mata-Mu, Tuhan. Anugerah-Mu cukup bagiku. Ku berharga di mata-Mu, Tuhan. Anugerah-Mu cukup bagiku. Kita ada dan kita hidup anugerah, anugerah yang menyambut untuk hidup. Mari angkat kedua tangan kita sama-sama.